Mängutöö loengusaali partneriks on digitoote agentuur Optimist Digital. Tere kõigile, olete kõik need välja valitud, kes on veel nii hilja öösel ülal. Mina olen Lauri ja ma olen siis siin mängutööl nüüd kolmandat korda. 2017. aastal rääkisin ma siin loengusaalis enda bakalaureuse lõputööst, mis ma kirjutsin ja sellises pealkirjaga õudusžanri troobid õudusfilmides ja õudusmängudes. Ma siis võrdlesin neid kahte ja tõin välja, kuidas videomängud kasutavad just oma interaktiivsust, et meile naha alla pugeda. Järgneval aastal rääkisin ma siis teemast, mis oleks olnud minu lõputöö neljas peatükk, ehk jumpscared või ma tea, siis eestikeelsed äkilised ehmatused ning kuidas, kuidas videomängud neid saab efektiivselt ära kasutada. Kuna ma olen sellise väikse niši loonud oma loengutega, siis mõtlesin, et võin jätkata õudukate lainel. Hea aeg selleks, ma arvan. Oktober on kohe siin, Halloween on kohe siin, nii et miks mitte võtta, et mõne närve kõditava mängu. Ja muidugi kell on üsnagi palju, nii et on õige aeg just sellest rääkida. Aga tänaseks teemaks on siis Resident Evil. Kas on isegi võimalik midagi öelda selle mänguseeria kohta, mida varem pole öeldud? Tegemist on ühe kõige edukaima õudusfrantsiisiga maailmas, mille alla kuulub rohkem kui 25 mängu, kaks filmiseeriat, loendamatu hulk koomikseid ja raamatuid ja isegi üks Netflixi sari, mis tehniliselt on ka film, lihtsalt neljaks osaks jaotatud, aga see selleks. Resident Evil on vägagi huvitav õudusseeria, sest et ta pole kõigest mõjutanud õudusžanrit, aga ka ülejäänud videomängutööstust. Ja kujutaks ausalt ette, milline videomängumaastik oleks, kui Resident Evil 4 ei oleks tulnud välja just sellise kolmanda isiku vaates kaameraga, nagu ta tuli. Aga suur mõju sarjal ei piirdu kõigest neljanda peatükiga. Mina isiklikult arvan, et kõige olulisemaks võime pidada ikka sarja debüütteost, mis siis on 1996. aasta Resident Evil või siis Jaapanis pealkirjaga Biohazard. Ja see on siis meie tänase loengu fookus. Aga et sellest natuke rohkem rääkida, peame minema ajas veelgi rohkem tagasi. Lähme tagasi aastasse 1988, kui Jaapanist kinoekraanidele jõudis üks väikene õudusfilm nimega Sweet Home. Film rääkis siis ühest amatöör filmimeeskonnast, kes läksid ühe kuulsa kunstniku maha jätud mõisa, et sealt leida erinevaid väärtuslikke maale ja ka filmida oma dokumentaalfilmi jaoks. Nad kiiresti aga avastavad, et tegemist pole mingi tavalise vana majaga, vaid hoopis üks skriptiline mõis, mis on täis igasuguseid vaime ja kummitusi. Aasta hiljem jõudis Jaapanis poelettidele Capcomi poolt loodud videomängu adaptatsioon. Ta oli siis loodud Famicomile, ehk Jaapani versioon Nintendo Entertainment Systemist. Tegemist oli õudus rollimänguga, mille narratiiv oli siis identne filmile. Mängija pidi koostöös filmimeeskonnaga siis liikuma mööda krüptilist mõisa, võitlema erinevate vaimude ja koletistega ning seal pääsma lõpuks. Mäng oli vägagi suur hit, isegi suurem hit kui film ise ja see oli suuresti tänu tema mängitavusele. Nimelt see pisikene mäng aastast 1989 oli ikka oma ajast korralikult ees ning kui nüüd tagasi vaadata, siis tema, sest see mäng oligi see, mis lõi ellujäämisõuduse ehk survival horror žanri fundamendi. Väga paljud elementid, mida me seostame žanriga, on sündinud just sellest mängust. Nagu näiteks piiratud inventaarisüsteem, surmatõsidus, siin mängus oli isegi permanentne surm, ja siis Metroidvania stiilis leveli design, mis siis tähendab, et alguses oli mängu keskkond üsnagi pisike, aga aina rohkem avastades uusi võtmeid ja asju leides, muutub ta aina suuremaks ja suuremaks. Resident Evil isegi laenas paar asja vägagi otseselt Sweet Homeilt, nagu näiteks see mängu keskne tegevuspaik, milleks oli siis mõis, ja ka see, et peideti laadimisekraan väga kavalalt ukseavamise animatsiooni taga. Mängu looja Takura Fujiwara tuli mõned aastat hiljem Capcomi juurde ja ütles, et
pakkus välja ideed , et võiks teha Sweet Home'ist uus versiooni , mis kasutaks ära uut tehnoloogiat , et teha mängu veelgi õudsemaks . Projekt sai alguse aastal 1993 ning projekti eesotsa pandi üks mees nimega Shinji Mikami . Nüüdseks on Mikami üsnagi tuntud figuur , ütleks , et üks kuulsamaid mänguloojaid tema loomingu alla . lisaks paljudele Resident Evil seeria tipphetkedele kuuluvad ka mängud nagu Dino Crisis , Vanquish , God Hand , Evil Within . aga tol ajal oli ta kõigest Fujiwara õpilane . ning enne seda , kui ta Resident Eviliga tegeles , oli ta üsnagi väheste mängudega tegelenud . Ja Fujiwara põhimõtteliselt pani tema selle õudusmängu eesotsa ja ta justkui nägi Mikamis midagi . ta mõtles , et see ongi mees , kellest saab õudusmängude isand . aga kuidas ta võis seda teada ? Mikami looming enne Resident Evilit oli Who Framed Roger Rabbit , Aladdin ja Goof Troop . mitte just kõige parem õudukate resümee . aga siin just peituski Fujiwara võlu . Mikami oli tuntud oma kolleegide ja sõprade seas kui keegi , kes ei olnud suur õudukate sõber ja üldiselt vihkas hirmumist . Fujiwara leidis aga , et see on perfektne , sest mees teab paremini kui keegi teine , mis asi on hirmus ja mis ei ole . nii et ta pani ta projekti kallale , milles ta ennast lihtsalt pidevalt hirmutab . Mikami leidis väga palju inspiratsiooni mängu jaoks igasugustest kohtadest , nagu näiteks Stanley Kubricku The Shining või Lucio Fulci Zombie . ja aina rohkem , kui arendus kulges , hakati kaugnema Jaapani pärasest õudusest ja mindi rohkem millegi läänelikuma suunas , nagu näiteks George A. Romero Of the Dead filmid . ja lõppude lõpuks tänu sellele otsustatigi , et keskseks tegevuspaigaks saabki olema Ameerika , mitte Jaapan . Romerot mainides tasub ka öelda , et mees on mänginud vägagi suurt ja olulist rolli üldsegi zombifiktsiooni ajaloos , aga tal on ka olnud oma kokkupuude Resident Evil'i seeriaga . Näiteks kui Resident Evil 2 oli välja tulemas , aitas mees filmida paar reklaami USA-s Resident Evil 2 jaoks . ja ta isegi kirjutas valmis ühe süžee Resident Evil'i filmi adaptatsiooniks aastal 1998 . see aga polnud väga hea ja lükati tagasi . ning selle asemel saime me Paul W.S. Andersoni meistriteoste seeria . kui kedagi huvitab , siis Romero süžee on nüüd täiesti netis olemas . aga muidugi projekt kulges sujuvalt , aga pidi tegema igasuguseid muudatusi originaalversioonist . Originaalselt näiteks oli Resident Evilis olemas mitmikmängu võimalus , nii et seda sai koos sõbraga mängida . samuti oli mäng üksikisiku vaates ehk first person'is ehk te nägite läbi tegelaste silmade . aga kõik need asjad jäeti tahaplaanile . isegi võeti välja üks surnuaia ala , mis lõpuks jõudis mängu iseenda uus versiooni . ja paar tegelast võeti mängust välja ka , nagu näiteks üks mustanahaline comic relief narrtegelane ja üks tugev küborg . jah , Resident Evilis oli originaalselt küborg . Need , nagu näete , beeta versioon oli vägagi erinev sellest , mis me lõpuks saime . aga viimasel kujul jõudis Resident Evil poelettidele aastal 1996 . There are only three STARS members left now . Captain Wesker , Jill and myself . We don't know where Barry is . Chris Redfield . Jill Valentine. Barry Burton. Rebecca Chambers. Albert Wesker. Resident Evil. Võimas. See oli siis mängu sissejuhatav video , mis paneb tonaalsuse väga hästi paika . õudusfiktsioon oli väga erinev 90-ndate lõpus . aga jaa , üks esimesi asju , mis arvatavasti mängijad näevad , kui nad mängu käima panevad , on siis sissejuhatav video , mis on siis koos Ameerika näitlejatega , ütleme nii . Lugu on siis peaidentne Sweet Home'ile , aga lihtsalt asendage filmimeeskond ära militaartiimiga
ja asendage kummitused zombidega. Ja muidu üldiselt on ikka lugu inimestest, kes satuvad ühte krüptilisse mõisa ja üritavad sealt oma eluga pääseda. Üks huvitav element Resident Evil kohta on see, et mäng, kui ta välja tuli Jaapanis, oli ta ikkagi niimoodi, et kõik tegelased rääkisid inglise keeles ja all olid Jaapani subtiitrid. See on üsnagi kummaline, sest Jaapanis pea kõik mängud dubleeritakse üle. Aga ei, Resident Evilis oli kõik tegelased ameeriklased. Ja see muutuski just ka traditsiooniks, sest kõige esimene Resident Evil mäng, kus oli Jaapani dublaaž, oli alles 2012. aasta Revelations. Ja just tänu sellele, et enamasti tegelased loevad süžeed, mille on kirjutanud Jaapani kirjanikud, siis mulle meeldibki Resident Evilit kirjeldada kui Ameerika õudusfilm, mille on loomud jaapanlased. Aga Resident Evil 1 on veelgi huvitavam aspekt see, et tegelikult oli tal Jaapani dublaaž täiesti olemas. Aga seda ei kasutatud. Miks? No, Mikami ütles, et häälnäitlemise kvaliteet olevat olnud väga halb ja rikkunud mängu tõsist ja õudsat õhkkonda. Ja sellepärast otsustati seda mitte kasutada. Väga õige valik, Mikami. Ma arvan, et peab ikka säilitama seda õudust ja häälnäitlemine peab olema tõsiselt võetav. Ma usun, et inglise häälnäitlemine pole üldsegi selline. Don't scare me. That's what I was going to say. But just take a look at this. It's forest. Oh my God. It's awful. I'm going to find out what caused Forrest's death. It looks like he was killed by a crow or something. Whoa. This hall is dangerous. There must be a back door somewhere. Let's try to find it first, shall we? Just a moment. I found something. What is it? It's a weapon. It's really powerful, especially against living things. Ja, mitte üldsegi. Häälnäitlemine selles mängus on muutunud üsnagi kurikuulsaks ja väga palju meeme ja seeriasiseid nalju on sellest sündinud, millel isegi kõige uuemad peatükid mingil määral ikka tänapäeval viitavad. Ja võibolla lihtsalt see on ajas kinni, sest et tol ajal oli häälnäitlemine videomängudes üsnagi uus asi ja ei oldudki nii kriitilised. Sellega on ka omaette huvitav element, näiteks YouTuber Super Bunny Hop leidis, et mängu audiovisuaalne pool on nii võrd aja hambus jäänud, et ta suudab luua kõheda õhkkonna täiesti uues kontekstis. Mis ta sellel mõtleb? No, vanasti, kui mängija uuris mõisa, ta nagu kartis seda mõisa ise ennast, ta kartis neid zombisi, kes seal olid. Aga tänapäeval, kui mängija uurib mõisa, tal võib olla natukene ebamugav või veider olla, sest et see hoone, mida ta uurib, on väga ebapraktiliselt ja veidralt disainitud, nagu keegi ei elaks sellises majas, mis on niimoodi kokku pandud ja näeb just selline välja. Eriti toodud ellu ühe graafikamootoriga, mis jätab mulje nagu maailm, mis meie tegelast ümbritseb, on lihtsalt üks hiiglaslik green screen. Ja lisa sellele veel tegelased ise, kes, nagu te nägite, ei räägi nagu inimesed. Teda parafraseerides: "You know something strange is going on when everyone looks so disconnected from the world they're in and is acting this strangely." See uus metakontekst on minu mõelest üks asju, mis teeb Resident Evil 1 nii fantastiliseks ning mõistõttu ma leian, et ta on üsnagi ajatu mäng paradoksaalselt, sest ta päriselt on ikkagi vägagi ajahambus jäänud. Kui siin juba rääksin visuaalküljest, siis võime korra peatuda selle peal. Mäng kasutas ühte tehnikat, mis lubas mängul oma ajakohta näha päris hea välja. Ja see on siis just ellu toodud nende fikseeritud kaamerate ja taustadega. Nimelt, mängumaailm, mida te uurite, on lihtsalt üks hunnik JPEG, mis on oma teinedes järel pandud just nagu see slideshow siin. Nii et see green screen võrdlus, mis ma enne tõin välja, on tegelikult väga täpne, sest ainsad asjad, mis on 3D-s animeeritud ja modelleeritud, on siis tegelased ja interaktiivsed objektid. See oli siis tolle kohta vägagi omapärane nagu lähtumine ja lubas, ei kasutanud vägagi palju konsooli ressursse ära.
Samuti. Kadus korra mõtte rong ära. Ah jah, muidugi. Peab kindlasti ära mainima, et kuigi see on mäng, mida tihti peale seostatakse just fikseeritud kaamerat, aga polnud see tegelikult esimene, mis neid kautas. Ja tegelikult neid oli terve Trobikond enne. Ja nende seas paistab välja üks väikene mäng nimega Alone in the Dark. Alone in the Dark oli üks Lovecrafti loomingu põhjal tehtud õudus seiklusmäng, mis just paistis välja oma visuaalide poolest. Et oligi fikseeritud kaamerad ja ettemaalitud taustapildid. Ja see oligi vägagi suureks inspiratsiooniks ka Mikamile. Kui räägitakse Resident Evil ajaloost, siis nagu mainisin, paljud ütlevad, et Resident Evil oli esimene elluäämis õudukas, mis kasutas kõiki neid elemente. Aga see pole päris tõsi, et nagu ütlesin, Alone in the Dark oli enne seda. Teised inimesed mainivad aga, et Alone in the Dark oli kõige esimene õudusmäng ja Mikami lihtsalt varastas kõik selle mängud. See ka pole tõsi, sest Mikami on väga selge sõnaliselt öelnud, et Alone in the Dark on talle väga suured inspiratsiooniks olnud. Kuigi minu loengu nimi on ellujäämise õuduse sünd, pean ma muidugi mainima, et Resident Evil ei loonud seda žanrit selle mänguga, vaid ta populariseeris selle. Põhimõtteliselt see, mis me tänapäeval teame kui survival horror, sündis koos Resident Evil 1-ga. Isegi põhimõtteliselt see žanri nimi, survival horror, oli kasutatud mängu promodes ja samuti seostatakse seeriat tihti peale fraasiga Enter the survival horror. Nii et põhimõtteliselt Resident Evil 1 lõi siis selle nimekirja, mille järgi tänapäeval vaadatakse, et kas tegemist on ellujäämise õudusmänguga või mitte. Kas sul on piiratud inventaarisüsteem, kas sul on tegelane vägagi nõrk ja haavatav, kas sul on mängukeskkond, mis on väga ohtlik ja iga samm selles võib olla sinu viimane. No, siis arvatavasti on mäng ellujäämise õudus. Aga pidagem meeles, Resident Evil ei olnud siis esimene mäng, mis kõiki neid elemente, mehaanikaid, disaine lõi, vaid oli üks esimesi õudukaid, mis põhimõtteliselt kõik need kokku pani ühte kohta ja kõik toimis niivõrd fantastiliselt. Mis paljud arust aga niivõrd fantastiline ei olnud, oli mängu juhitavus. Resident Evil kasutas midagi, mida tänapäeval kutsutakse tank controllideks. Nimetus vihjab sellele, et tegelane liikus nagu tank, ehk sa said tegelast liikutada kahes suunas. Edasi ja tagasi. Ja vasake parem nupp lihtsalt pöörasid tegelase näo sinna suunda. See on, no ütleme nii, et see võtab harjumist. Ja väga paljud inimesed ei olegi nõus klassikalisi Resident Evilid mängima puhtalt selle juhitavussüsteemi pärast. Aga selle taga on tegelikult väga hea põhjus. Ja ei, selleks põhjuseks ei ole see, et mängija oleks liikumine nii kohmakas kui võimalik, et zombidega kokkupuutumine oleks nii hirmus protsess kui võimalik. See on kõigest üks positiivne kõrvalmõju. Tegelikult on see rohkem seotud kaameraga, sest pea kõik juhitavus videomängudes on seotud just sellega, milline kaamera sul on. Kui mõelda nagu tavapärast märulite üle, siis üldiselt on kaamera tegelase selja taga või siis läbi tema silmade. Ja selle läbi on võimalik luua vägagi loogiline juhitavussüsteem. Edasi liigutab meid edasi, tagasi tagasi, vasak vasakule, parem paremale. Loogiline. Aga nüüd kujutage ette mängu, kus te ei saa kaamerat liigutada. No, kui kaamera oleks meie selja taga ja mängu keskkond on lihtsalt üks pikk koridor ja me peame kuhugi teise otsa jõudma, siis see oleks tehtav. Aga mis siis, kui kaamera oleks pidevalt muutuses ja mängu keskkond ise on palju kompleksem? Siis oleks tulemuseks see, et ühes ruumis võib edasi meid edasi liigutada, sest seal on üks kaameranurk, mis seda lubab. Aga teises ruumis, kus on teine kaameranurk, võib see sama meid hoopis vasakule keerata. Mõnel kaamernurgal on parem vasak, teisel on alla üles ja nii edasi, nii edasi. See oleks vägagi segane. Ja sellepärast ongi kasutusel tank controlsid, sest vaatamata oma veidrusele ja jäikusele on nad universaalsed. Edasi liigutab meid igas kaamernurgas edasi ja tagasi liigutab meid igas kaamernurgas tagasi. Jah, see on kohmakas. Jah, tegelase manööverdamine vajab harjumist. Aga see on igati parem lahendus kui see, et te peaksite puldiga ümber harjuma igakord, kui tuleb uus kaamernurk.
Nii et veidral kombel, kuigi tihti peale öeldakse, et mängul on just selline juhitavus, et olla meelega nii jäik võimalik, siis tuleb välja, et arendajad tegid just vastupidist. Nad tahtsid, et ei oleks veider. Aga kui vaadata nüüd seda alumist pilti, kus on siis fikseeritud kaamera, siis nagu näete, see loob täiesti teissuguse õhkkonna kui see, mis seal ülalpildil on kujutatud. Ja kahjuks või õnneks paljudele fikseeritud kaameraid tänapäeval eriti mängudes ei kasuta. See on tehnika, mis sündis siis tehnoloogia piirangust. Ja noh, kui tänapäeval seda kasutad, siis see oleks puhtalt stilistiline. Ja stiili pärast mängi ja juhitavust piirata on üsnagi riskantne, arvestades kui vokaalselt tänapäeval väga paljud mängijad on. Aga sellel stiilil on oma koht mängude ajaloos ja ka õudusmängudes, sest läheneti asjadele väga teistmoodi. Mängul on just ka selline filmilik kvaliteet, sest kõik need kaameranurgad jätavad mulje nagu selleski režissööri visioon lihtsalt mänguks tehtud. Ja see on üks põhjusteks, miks minu meelest Resident Evil mänge on huvitav ka vaadata lisaks mängida. Samuti rõhuti rohkem muusikale. Kaameranurgad ja muusika koostöös loodi selline atmosfäär, kus pea igal ruumil oli nagu oma ette identiteet. Kui võtta võrdluspunktiks näiteks erinevad hilisemad Resident Evilid, kus on kolmandisiku vaates kaamera, seal heliriba ja muusika just keerati rohkem maha, sest et mängija peab olema võimeline kuulma kõike ohtusid, mis tema ümber võib olla. Et sellepärast just muusika paistabki just vanemates mängudes natuke rohkem välja. Just nagu juhitavuse veidrusel oli positiivne kõrvalmõju, et mängija tunneb end nõrgemana, siis on ka kaamera piiramisel positiivne kõrvalmõju, et mängu keskkond on tunduvalt ohtlikum, sest see on täis igasuguseid pimedaid nurkasid, milles võivad varitseda erinevad ohud. Lisa sellele raskusaste, kus mängija sureb päris kiirelt, pole automaatsed salvestusi, ressurss on kõik piiratud ja tulemuseks on see, et Spenceri mõisa uurimine on üsnagi närvepiditav protsess. See aga pole parim uudis just nõrganärvilistele, sest mõisa uurimine on see, mis moodustab suurema osa mängitavusest. Mängija peab liikuma oma tegelasega mööda mõisa, koguma erinevaid võtmeid, lahendama erinevaid mõistatusi, et liikuda seal ajan rohkem edasi ja siis lõpuks pääseda oma eluga. Teine osa mängitavusest on siis vaenlaste ehk zombidega või muude koletistega võitlemine või alternatiivselt nende vältimine. Meie tegelane võib olla militaartaustaga ja relvastatud, aga ta ei oska sihtida. Ta suudab ainult oma relva sihtida vaenlase poole ja väga muud rohkem ei saa teha. Jah, saab sihtida alla, et tulistada vaenlase jalgu, aga see pole vägagi efektiivne. Ja võib sihtida üles, et näiteks lasta mõne meetri kaugusel oleval zombil pea maha, aga see on üsnagi riskantne protsess. Nii et alati parim idee on lihtsalt hoidama distantsi ja lasta ja lasta ja lasta. Aga see, kui palju kuule iga zombi võtab, varieerub. Nii et see valik, et kas ma nüüd võitlen või kas ma väldin, on vägagi oluline, sest kuule on sul ainult piiratud hulk ja sa ei taha kõike neid kulutada millegi peale, mida sa oleks võib-olla saanud vältida. Mäng teeb ka väga kindlaks, et mängija kunagi ei ole kunagi hambuni relvastatud, sest et on vaja hoida ruumi, et kanda erinevaid võtmeobjekte ja muid olulisi asju, mis võib leida. Sobib soundtrack. Aga jah, lisaks siis inventori manageerimisele see, mis kõike seda mängitavust kokku seob oma vahel, ongi siis parem mainitud piiratud salvestused. Nimelt Resident Evilis ei ole automaatsed salvestused või checkpointid, nagu me oleme tänapäeval mängudes harjunud. Ja ei, sa ei saa lihtsalt avada menüü, valida millal salvestada, mis on kõik. See on pigem üks natukene palju nõudvam protsess. On vaja leida mõisast spetsiifilised ruumid, kus on siis trükimasinad ja neid trükimasinad kasutada, et mängu salvestada. Aga see pole ka nii lihtne, sul peab olema tinti ja tinti on ka ainult piiratud kogustes üle kogu mõisa. Nii et tahest tahtmata on mingid hetked mängus, kus te ei ole salvestanud kas siis mitukümmend minutit või mitu tundi ja just nendel hetkedel on Resident Evil kõige hirmsam. Nagu ma oma lõputöös ka sain mainida, siis õudusfiktsioon üritab luua paralleele oma tegelaste ja mängija vahel. Aga kunagi ei saa see päris üks ühel olla. Kui mängija tegelane näeb mängus zombit, ta kardab surma.
aga meie mängijana ei karda surma arvatavasti, kui ta just ei mängi mingit väga ekstreemset versiooni mängust. Meie jääme ikka ellu, aga me peame kuidagi oskama samastada selle tegevusega. Ja siin tulevadki just need mängusalvestused, sest nagu mainisin, võibolla kui see zombi tuleb välja, te pole salvestanud, siis võibolla teisi kardate midagi, mis on veelgi hullem kui surm, ehk viimase paarikümne minuti uuesti mängimist. Põhimõtteliselt kõik need elementid siis, piiratud salvestused, ohtlik mängukeskkond ning nõrg tegelane, need moodustavadki selle tuumiku, mis siis on ellujäämisjõuduse tuumik isegi tänapäeval. Ja kõik muu, mis on vaja teha, on lihtsalt tuua see õudus õhkond ellu kautades audiovisuaalset poolt. Ja kui miski sealt on natukene mööda, siis tulemuseks võib olla üsnagi suur katastroof. Siin on nüüd head koht mainida, et vaatamata sellele, et hääl näitlemine oli nagu te kuulsite ja graafika on ka nagu te näete, on Resident Evil muusika üks asju, mis minu mõelest on siiani ajas päris hästi nagu vastu pidanud, nagu näiteks. Või näiteks. Et üllatval kombel oskab isnagi efektiivselt atmosfääri luua. Aga mis siis saaks, kui selle võtaks, selle elementi ka võtaks mängust välja? No, siis me jõuame Resident Evil Director's Cut versioonini ja selle kurikuulsale heliribale. Põhimõtteliselt, kui Resident Evil 2 oli arenduses, jõudis tiim valmis peaaegu täis versiooniga. Aga režissöör Hideki Kamiya, talle ei meeldinud see versioon ja otsustati täiesti nullist alustada. Aga et mängijad ei peaks liiga kaua ootama, siis otsustati välja lasta üks natukene uuendatud versioon Resident Evilist, mis siis kandis alapeargil ja Director's Cut. Ja Director's Cut vihjas tegelikult millegile muule. Nimelt see sissejuhatav video, mida ma enne põgusalt mainisin, kus olid Ameerika näitlejad, kuigi tänapäeval üsna naeruväärne, juustune ja labane, oli tolla aastal üsnagi šokeeriv. Ja seal oli igasuguseid muid šokeerivad asju nagu laip ja veri ja neid asju pidi ära peitma, mis tõttu see versioon, mis lõpuks jõudis läände, oli väga tugevalt senseeritud. Ja Director's Cut pidi ka olema selline, et siin on see sissejuhatav video täiesti uncut, täiesti tsenseerimata, saate seda kõike nautida. Printite välja täiesti uued mängukaanepildid ja tagakaanel oli isegi kirjas, et siin versioonis on see tsenseerimata videofilm. Aga miski asi juhtus arendustiimis, sest kasutati valet videofaili ja tulemusena on Director's Cuti sisse juhatab video täpselt sama, mis ta oli originaalis. Aga õnneks versioon isenesest oli üsnagi hea. Nimelt tuli sellega kaasa DualShock pultide analoogkangide tugi, tuli uus mängulaad, kus olid natukene uued kaameranurgad ja paar mõistatust oli ümber nihutatud ja loomulikult uus muusika. Muusika oli natukene rohkem orkestriline seekord, et nagu te kuulisite enne, oli see rohkem võibolla sellise digitaalse PlayStation 1 liiku heliga, aga see oli natuke rohkem orkestriline ja paar pala on isegi päris hea, nagu näiteks salvestustubade muusika. Aga mõned laulud, aga üldiselt sa tunned lihtsalt, et nagu see ei sobi kuidagi sellega, mis toimub. Halvimal juhul oli see muusika lihtsalt kohutav. Võtame näiteks Keldri tunnusmeloodia. Originaalis kõlas see niimoodi. Ja Director's Cut versioon kõlab niimoodi. Thank you.
seda pole muudetud, see on täpselt niimoodi ka päris mängus. Ei pea vist pikalt analüüsima, miks see võib sinu hirmutund ära kaotada. Aga siin on paar parimat YouTube kommentaari, mis võtavad seda laulu kokku paremini, kui mina saaks. Aga see lugu on vägagi müstiline, sest see paneb ju mõtlema, et kuidas sai selline asi lõplikul kujul mängu. Kas keegi tõesti kuulas seda ja mõtles, et jah, sobib, paneme selle mängu. Aga selle taga on oma ette huvitav lugu. Nimelt Heliriba helilooja oli üks mees nimega Mamoru Samurgochi, keda Jaapanis tunti kui modernset Beethovenit, sest mees olevat olnud kurt. Ja ma tean, paljudel teist tulevad mingisugused ideed pähe, miks see eelmine lugu niimoodi kõlas. Aga selle taga on veelgi lollim põhjus. Nii et mees oli kurt ja ta oli üsnagi nagu tuntud Jaapanis ja ta karjäär oli vägagi edukas. Ta isegi sai Tali olümpiamängude jaoks muusikat teha. Aga kõik muutus aasta 2014, kui tuli välja, et tema tegelikult ei olnudki kurt. Ja lisaks sellele kõik tema muusika oli ühe teise inimese poolt loodud. Nii et ta oli totaalne valetaja, aga õnneks on just see sama laul, mis ma mängisin, muutunud ajapikku just kui tema tunnusmeloodiaks. Ja tänu sellele on tegelikult tekinud ka paljud muusikud, kes on üritanud seda sama pala nagu parandada ja nagu rohkem analüüsida seda. Ja mis on avastatud selle käigus on see, et tegelikult noodid, mida kasutatakse selles laulus, on isegi üsna okeid. Aga midagi juhtus arenduse käigus ja kas kasutati valesid instrumente või valesid midi-faile ja tulemus oli selline. Kui aga asendada trompetid ja muud pasunad, mis mängisid seal mingisuguse teise instrumendi või heliga, siis tulemuseks tuleb näiteks midagi sellist. Nagu täpselt samad noodid, aga teine instrument ja kõlab nagu miski, mis isegi sobiks mängu. Ja selle olukorra võttis too YouTube kommentaar kõige paremini kokku. If the composer was faking his deafness, imagine how hard he was grinding his teeth unable to tell people that these were the wrong instruments and this wasn't supposed to be clowns farting in the basement. Kui juba vahele põikeid teen, siis ma võin kiiresti ära mainida seda ühte väikest, natukene vähem tuntud Resident Evil mängu. Nimelt paljud on mõtisklenud, et huvitav, kuidas Resident Evil oleks originaalselt välja näinud, kui ta oleks olnud üksikisiku vaates. Mul on teile vastus olemas ja selleks on mäng nimega Resident Evil Survivor. Survivor on tihti peetud üheks seeria nõrgimaks peatükiks ja seda mitte kõigest oma lühikse kestuse, naeruväärse häälnäitlemise ja üldiselt väga halva narratiivi pärast. Aga väga palju kilumist on saanud ka graafika, mis ongi põhimõtteliselt nagu Resident Evil 1 läbi üksikisiku vaate. Kuigi on nagu huvitav näha sellist just kui nagu alternatiivse reaalsuse versiooni mingist tuttavast mängust või lihtsalt näha tuttavat graafikat uuest vaatevinklist, sama täitsa aru, miks see kritiseerida sai. Mäng tuli välja aastal 2000. Half-Life oli ligi 2 aastat vana ja Max Payne jõudis näiteks samal aastal välja. Aga muidugi, mis mängu kõige suurim möödalask oli tema mängitavus. Just see element, mille pärast offerdatigi mängu kestus ja mängu graafika. Nimelt oli tema üks arkaadi stiilis tulistamismäng ehk lightgun mäng, kus mängija peab kasutama just taolist konsooli relvapulti ehk lightgunni, et lihtsalt tulistada erinevaid ohtusid. Siin ei ole mingisugust inventori manageerimistega midagi sellist, lihtsalt lase. Aga kui mäng jõudis USA-sse, oli Columbine'i tulistamine üsnagi värske mälestus ja Capcom tahtis natukene tundlikum olla selle Resident Evil'i spin-off mänguga. Kas nad siis muutsid mängu sisu? Ei, selleks on natuke liiga raske. Selle asemel nad oppis kaotasid mängult ära lightgun toe. Nii et meil on tulemuseks lightgun mäng, mis ei tööta mitte ühegi lightguniga. See oleks nagu, kui tuleks välja mõni Wii mäng, mis ei tööta Wii pultidega või Typing of the Dead, mis ei tööta klaviatuuriga. Nii et vist on lihtne aru saada, miks seda just klassikaliseks ei peeta. Kuigi Veidra Kombel tema lugu on ikka kanooniline, mis näitab, kui Veider Resident Evil'i narratiivide kanoon tõesti on. Aga mind isiklikult teeb sõnnelikuks, et meieni jõudis just selline Resident Evil
nagu jõudis poeletidele aastal 1996 fikseeritud kaameraga ja ellujäämise õudusena. Aga Resident Evil oli massiivselt edukas, nagu tänapäeval seeria meile võib seda tõestada. Inimesed Capcomis arvasid, et äkki ta müüb mingi 200 000 eksemplari, mitte 5 miljonit. Et see oli selline üsnagi üllatuv edu. Ja lisaks sellele, et Resident Evil alustas uut seeriat, millest siis kasvas välja omaette frantsiis või et defineeris ühe alasaanri, peetakse seda ka üheks zombide populaarsus buumi algatajaks. Mäng oli siis niivõrd edukas ja nii suur fenomen, et ta ei piirdunud ka enam ainult PlayStation 1 peal, vaid ta toodi ka Sega Saturnile ja Nintendo DS-i peale ja isegi Windowsi peale. Plaaniti ka teha üks Game Boy Color versioon mängust, aga see oleks, ma arvan, et ta ei oleks selle süsteemil just kõige paremini toiminud. Igatahes, aasta 2002 jõudis meieni uus versioon Resident Evilist, mille ees oli taaskord Shinji Mikami, kes kasutas ära uut tehnoloogiat, et tema just kui luua perfektse versiooni oma originaalvisioonist. Ja see versioon on siis nüüd laialt kättesaadu igal pool. Aga on huvitav mõelda, et see on just kui nagu ajalugu kordaks ennast, sest pidage meeles, Resident Evil ise oli ju ka originaalselt olnud uus versioon Sweet Homeist. Aga jah, see versioon on nüüd üsnagi kergelt kättesaadav igal ühele ja ma vägagi soojalt soovitan seda. Aga kui on natukene rohkem võibolla huvi mõne vanema mängu vastu, mis siis, et võibolla natukene jäik ja ajahambusse jäänud, siis miks ka mitte minna tagasi aastasse 1996 Arklay mägedes olevasse mõisa ja natukene ekselda seal olevates pimedates koridorides. Sest just selles mängus avastate, kus see kurikuulus kurjus siis ikka tõeliselt sündis. Ja aitäh kuulemast! Kui on küsimusi või midagi, siis võid aga julgelt küsida, tulla rääkima. Aga loodetavasti on kõigil olnud vägagi tore mängutöö ja jätkake samas vaimus. Aitäh!